Mangzākahaibingna, ari arai kashaibingna, preiva lapai, gahara lapai, naomayara lapai, naongalāva lapai, family establishment chiwui foundation li kahapa machak akha de. Laga hili iramli issue khaleiva, lanwui issue chili ina akha hāngngai papa. Iva pheisā maleimana. Chinaongarā pheisā khaleiva kaji. Laga ana iliva khamang hi offer sāva kaji. Laga offer sāhaoda ila mangkhuipaida mangching kaji. Paothingnava mamanglu. Ana offer sāshonva machimara. Thangkha ina offer kasā atam rāhaora. Ina ali offer masāsārala, i khalattali ina offer kasā atam rāhaora. Ishinao school fees chi, harvānao chi, ina ili offer kasā atam rāhaora. Mili mamimangrala, ina yorlaga i mangkhavai adjustment sāpapamhaora. Firstly va mina mikhamang dala. Nana mangrakla khamang maninglaga. Khipā khala jiakha nali lan leikhami pa china nali offer sāshapda leila. Chili khamahai kasā mo. Mipa chiva akhaoli pemlaga, mama nani mangsorila, akhaoli zangshonna. Nava ali mangso thang chiva, nawui naongarābing katonga lockup li zanghai nana. Ngasotnaona mikhamang hi nawui opportunity maningmana. Hi nawui vangva serious threat na. Nanaowui vangla serious threat na. Napreivawui vangla serious threat na. Nawui shimkhur shangnao vangla serious threat na. Kashap eina tangda economy improve sāsa jiakhava, khula makaikhavai sālu. Society la makaikhavai sāsa. Khokkha yangkha kasā atam tharanli income improvement lei.